Ok, segðu mér Hallgrímur, í sambandi við þessa vakningu sem hefur núna verið í þjóðfélaginu okkur sem við streitu, að nú er greinilegt, samkvæmt öllum rannsóknum öllu, að streita er að hafa bein áhrif á sjúkdóma, á líffærin okkar og þess aftar. Jú, auðvitað hefur það náttúrulega, streita er bara lífið í raun og veru. Og það er svo ofboðslega margt í nútíma þjóðfélagi sem virkar sem streita inn í líkamann. Streitan sem sagt gera það verkum að hormónakerfi þarf að taka við sér á annan hátt og það getur unnið úr þessu streitu á margan hátt. En þegar að hormónakerfi fer að bila og nær ekki að vinna á móti streitunni sem slíkri, að þá fara líkamskerfin okkar að bila. Og einhver allra mesta streita sem við bjóðum líkamanum upp á er það að vera borða stórar máltíður og annað þessar á kvöldin í staðan fyrir að taka þau ekki sem sagt á morgnana og í hátíðinu eins og er sagt í hinni gömlu læknisfræði kínverja, það heimsbyggi kínverja, maður er að borða eins og keisari á morgnana eins og konungur á hátíðinu og eins og umbrenningur á kvöldin. Því raun og veru upp á klukkan 4 á daginn er hormónakerfi okkar að miklu leyti ganga til hvíldar. Og við sjáum að það þegar við mælum ýmsa hormóna eftir hádegismatinn og svo aftur eftir kvöldmatinn, að þá vallar raskar hormónakerfi sér í gang. Þannig að þá eru aðrir líkamskraftar að vinna á móti matnum og vinna á móti ýmsum efnum annað þess sem er matnum. Og það er náttúrulega bara að streita fyrir líkamann. Og líkams orkan sem sagt dettur smátt og smátt niður. Vegna þess að sko, líkaminn er ekki nema eitt af okkar tækjum hérna á jörðinu. Við horfum gríðarlega mikið á líkamann, en líkaminn er bara einn hluti, sálinn er annar hluti og andinn er þriðji hluti. Og þetta spilar allt saman. Við umræmulega að fá allar næringum frá andanum til þess að eða frá lífinu eða ký eða ljósinu eða hvernig sem við definirum það í raun og veru. Og þegar við berjast alltaf á móti lífsklukkun í okkur, að þá er það eilíf streita. Og svona getur endalaust talið og þetta náttúrulega fellur allt inn í sama hjólið. Ef þú bætir svo streitu við til dæmis slemmum samböndum, ofbeldi, áfengisdrykkju og ýmsum öðrum hlutum, þá er það bara ennþá meiri streita sem kemur inn í kerfið og það lætur þá alltaf eitthvað undan. Þannig má segja að streita er höfuð orsök af öllum okkar sjúkdómum sem við sem sagt í nútíma þjóðfélagi köllum sjúkdóma, en er ekkit annað merkjum það að líkaminn hann er að gefa undan af álagi sem að dynur á honum. En hvað er það þá sem að gerist þegar eins og streitan fer svona inn í lístu aðeins þessu fyrir okkur þessu ferli sem að... Streitan sem sagt, það er aðalega hérna, nýrnahetturna sem svara á í streitu og setja út hormón og taugaboðefni og annað þessar. Og þessi taugaboðefni þau eru svona samandragandi fyrir líkamann. Og það er aðalega vegna þess að það eru tvær jónir, natríum og kopar sem að ráða þá ferðinni sem eru svona samandragandi. Og þá þarf líkaminn að svara þessum streitaákvörðun með því að gefa efni sem að víkka þá fyrir að grút og bæta blóðflæði og þá næringuna til líffæran og annað til því. Og það eru sem sagt magnesíum og sink sem að sjá það. Þannig við öll streitu viðbrögði líkamann, þá setjum við magnesíum og sink út í kerfið og smátt og smátt minka þessar byrðir og þá þess að lætur líkaminn undan. Og það er margir til þess að tala um það í dag að aðal byrðarstaða magnesíum í líkaminnum er raunlega hjartavöðu til þess að geti nógu fljótt gripið í og komið því á stað út í blárusinn og út í líkaminn til að svara þessu streitu áreiti. Þannig að fyrst bregst líkaminn eðlilega við og þá eikur hann sem sagt svörun, þannig að við náum að svara stressu, en svo eitt góðan við þetta, þá bara segir hann hingað eitt lengra og þá dettum við niður og þá fer kerfið svona að ganga saman og þá fer það að starfa á óeðlilegan hátt. Þetta koma fram sem líkamleg einkenni og líkamleg einkenni er í dag sem sagt læknuð með lyfjum eða það er skorið upp eða eitthvað þvíluð gert. En það eru raumulega alrangt því að líkamleg einkenni eigum við að lækna þá með því að styrkja andan eða styrkja lífsorkuna í okkur til þess að geta barist á móti því og gert líkamann aftur heilbrigðan. Og það til dæmis kemur þá inn hugleiðslega, veitum okkur bara örlítið á henni að það sýnt bara til dæmis í nýlegum rannsóknum að fólk sem var með jákvæða gigtarpröfur, og þetta er gert í Ameríku og í Ameríku er hægt alveg borgað fyrir svona rannsóknir og þá fylgir fólk þeim frá A til Ö. Og þá bara á tveimur árum, bara með því að stunda hugleiðslu tvisvar á dag, að þá
læknuðust allar þessar jákvæðu gigtabröfur, þannig að fólki var með neikvæða gigtabröfur eftir 20 ára meðferð á þennan hátt. Og það er alveg til leið fólkinu miklu, miklu, miklu betur. Fór aldrei á líf eða eitt eða neitt að lækna þessi sjálf bara með þessu litla atriða stunda hugleysli 5-10 mínútur á dag. Hugleysli er náttúrulega ekki með ein aðferð til þess að auka þetta og sterkasta aðferðin til þess að nota í þessu er bænin, því að í bænin ertu alltaf að gefa. Ekki að hugsa bara með ego hjá þér heldur, ertu að gefa út á viðvanarlega. Þannig að þú berð náttúrulega bara ábyrgð á þinni heilsu. Að bera allir ábyrgð á sinni heilsu og í raun og veru getur eins og við, ég sagt við okkur í dag, búa al okkur upp, að kerfi segi jettu, drekktu og skemmtu þér. Og en þú kemur svo til mín og ég geri við þig þegar það kemur. Þetta er þetta norræna velferðarkerfi sem er í gangi og verðurlega heilbrigðiskerfi sem er í gangi út allan heim. Og það var nær að kalla þetta sjúkdómakerfi því að þegar þú kemur til læknis og hann fyrir að líta á hvaða enginn og hefur annað og þess háttar, þá byrja hann að senda í blóðprufur, myndatökur og hitt og þetta og svo finnur hann eitthvað ásegi þú ert með þennan sjúkdóm. Og það er náttúrulega svo rangt að segja fólki að það sé með eitthvað svona þennan sjúkdóm því að við minnustum á Krista þá sem það er ekki það sem fyrir í ykkur sem það gerir okkur veik eða gerir skaða fyrir ykkur, heldur það sem út frá okkur gengur. Og við erum alltaf að hugsa sjúkdóm eða þetta og hitt sé að okkur, að þá erum við náttúrulega líka að veikja okkar kerfi. Og nú komum við að hugafærinu einmitt. Já, það er hugafæri sem er náttúrulega gríðarlega mikilvægt í þess að hugakerfi. Hugurinn sem að hann kemur, allt sem hann kemur í hugan, það er samtengt milli hjartans og heilans í okkur og þess vegna hefur það gríðarlega mikil áhrif bæði á okkur og líka á allt sem er í kringum okkur. Og við sjúkdómsvæðum þjóðfélagið og þá sjúkdómsvæðum sem þýtt að það verða allir flungir smátt og smátt. Enda í öllum mestrarna heim er kerfið að láta undan, en sem betur fyrir komin alveg gríðarlega fjöldi af fólki sem getur kynnt sér ýmis málefni og það er þetta fólk sem er að koma upp og segja ég vil ekki gera þetta, ég vil gera þetta einsegin. Og það er að segja bara með hugleyslu eða með æfingum eða íþróttum eða vill berjast við þetta á einhvern annan hátt heldur en kerfið er að bjóða upp á. Þannig að hugleysla að fæða og að taka náttúrulega ábyrgð á lífi sínu, allt hefur þetta áhrif á streituna sem að ef við einföldum þetta streitan er raunverulega að geta okkur innanfrá. Já. En streitan í rauninni, sem sagt, brýtur niður ofnæmiskerfið okkar og hleypir þannig aðgang sjúkdóma að okkur. Það er svoleiðis. Streitan sem sagt, brýtur niður kerfið og þannig að við erum kannski misjafnlega sterk í hverju kerfi út af sig. Já. Þannig að þú getur fengið hálsbólgu, ég getur fengið kviðverki, þriði getur fengið hjartaverki, þannig að það er alltaf þessi streita að álitum. Það bara komið fram mismunandi í kerfum, hvað við erum mismunandi sterk og sumir segja þetta sé erðar enginni, aðrir segja að þú hafi líka hugsað eitthvað karma eða eitthvað slíkt er og verð sendur hingað niður sem þú þarft að leiðrétta eða eitthvað í þeim túr, þannig að það eru tilmargar hugmyndir um þetta af hverju streitan fari í mismunandi kerfi, þannig að þess vegna kemur úr ljós að það er raunverulega alltaf sama orsök fyrir öllum sjúkdómum sem við erum að berjast við. Og því getum séð í náttúrulæknisinu og þegar við förum til Hippokratesar og þegar við förum í gömlu gamla testamentsfræði og annað þess að þar er alltaf eitt atriði sem er örugt merkjum að líka með sér að gera við sig, það er hiti. En hiti í dag er eitthvað allra versta sem við upplifir. Þannig að við erum raunverulega komin akkurat hínum með við borðið. Þá drepa hitan niður með einhverju töflum og gera sýklalög og svo fram eftir götunum. En þetta er að þú ert að fá hita, þegar þú ferð með hita, þá ferð inn og hvílir þig, þú drekkur lítið, borðar lítið, eins og sem er dýr þegar þau eru veik, þau draga sig alltaf inn í hotn á húsunum og líkja þau bara í leti í 1-2-3 sólarhringa og svo koma þau fram að þá líkamir eru vel að búin að búa, gera við sér sjálfur. Og það er þetta munstur sem við erum nákvæmlega líka að hafa. En í dag má enginn að því að vera að því að fá hita. Og það er búið að ausi okkur svo mikið alls konar lyfjum og dótari að sjúkdómi 21. aldarinnar er of lítill hiti í grunninn í kerfinu. Þá eru kannski talað við fólk sem er með 35,5 stiga hita þegar vaknar á morgnana. Og þá starfar ekki það fyrir að hormónakerfi, það er bara allt kerfið þeirra er smátt og smátt að getast niður. En eins og bara
þú veist, í daglegu lífi, það er kannski álag í sambandinu sem þú ert í, það er álag í starfinu þínu, þú ert með fjárhags áhyggjur og allt þetta. Mm-hmm. Hvernig það eins og væri heilbrigðast fyrir okkur til að verja okkur í gegn þessu áhrifstreitu, hvernig væri þá eðlilegast og heilbrigðast fyrir okkur að hafa daginn okkar? Þú komst inn á einmitt, hugleysla þá daglega, borða eins og þú sagðir okkur að borða. Það er langsterkasta atrið í þessu. Er að vakna til dæmis nefn á mótnana og fara með sínar bænir. Og í þessu okkulta eða þessu bókmenntum sem maður getur lesið hingað og þangað heiminn og öllum trúabröðum, þá kemur hann vel að því að það eru þrjár leiðir í bænum sem maður getur nota sér. Það er semst fyrst að biðja fyrir eitthvað sem er veikari heldur maður sjálfur, þá er maður að gefa. Og örulega þá byggja fyrir öllum sem búa með mann í húsi og öllum nánum ættingjum og annað þess vegar. Og svo í þriðalagi, ef maður dreymir eitthvað sem er brott horfinn hérðan af jörðinni og maður dreymir hann, þá er hann oftast nær að byggja hann það hjá fólki sem gerir svona bænir að byggja fyrir honum líka eða byggja fyrir eitthvað sem við þekkjum kannski sem er náinn honum með annað í þeim dúr. Mm. Við þetta alltaf sem þá erum við að gefa. Og þegar við gefum, þá er pottjétt okkur verið gefið á móti. Við vitum ekki nákvæmlega hvaða tegund að orku við þurfum. Það tala um þessi 42-48 tegundar að mismunandi orku sem að hitta okkur utanfrá, líka mann alla daga. Og til þess að við tekjum á móti þessar orku þurfum við mikið magnesíum í húðina. Og af hverju voru konungar annað þess að smörðu með grænni ólífuolíu í gamla daga? Það vegna þess allt sem grænt er það inni heldur mikið af magnesíum. Þá gátu þeir tekið á móti þessar orku sem að dynur á þeim og þá voru þeir með miklu meiri orku heldur en allir þeirra sem voru undirsátar og þannig gátu þeir ráðið yfir sínu fólki. Og við sjáum við örulega að NASA er búin að reikna út til þess að hjarta með því að slá 80 sinum á sólarring, 80 sinum á mínútu, 60 mínútur klukktíman og 24 klukktíman á sólarring, þá fer hjarta með 12.000 eitthvað kaloríur í þessa vinnu. Og við erum ekkert að borða nema 2000-3000 kaloríur. Hvar fáum við hina orkuna? Það getur verið að við fáum hana einmitt með þessu sem er utanfrá. Og þá er spurningin, hvað ertu með mikið af magnesíum og mikið af þessum mikið? Hvað gerir þú miklu andlega vinnu? Og þegar þú ert að gera andlega vinnu þá dregur þessu orku meira að þér. Þér líður betur, það sést að það geislar út frá þér og þú gefur þá geisla út í það fólk sem er að vinna með þér og það fólk sem kemur nálægt þér. Þannig að því líður líka betur. Í örulega þá getur líka hugsa okkur að það séu litlar svona kjarnorkusprengingar inn í líkamann sem gefur okkur þessa auknu orku þannig að natríum getur breyst í kalíum og kalíum getur breyst í kalsíum og svo framett í götunum. Og þetta sé í raun og veru hluti af þessum mikla orkubúlum sem við erum að vinna með í raun og veru. Og ef við fáum ekki nóg af þessum snefilefnum, þessum öllum þessum söltum, þá gefst lítið endanlega upp. Og við sjáum til dæmis að við tökum tómata sem eru ræktaði frá Spáni í svona sandi þar og bara nota eitrefni og alls konar tilbúin áburður og annað þessta. Þá er heldur hann kannski 9-11 sölt í sér. Meðan að tómati sem er ræktaður á lífrænt ræktuðu búi í Þýskalandi, hann hefur þó að gefa yfir 30 sölt. En þessi lífræna ræktun sem við erum í dag, hún byggjast mest á jörðinni. Við þurfum líka að hugsa hvaða orka kemur ofanfrá til þess að vera í fullkomri lífrænni ræktun. Og það er mitt hægt að gera með því að athuga hvernig maður sáir fyrir hlutunum með tilliti til sólarinn og hvernig hún skína á og það er hægt að nota þá ýmis eins og ég var notað þetta að græna til þess að þessum jarðarberum og býr til vökva úr því og látur það vinnast í náttúrunni, þá er hægt að nota það sem áburð og þá dregur þessi jörð betra að sér geislana sem kom ofan. Og þetta er svo ræktun sem okkur stendur til boða hvað og hverju til að búa til hinn fullkomna mat. En það sjáum við líka allt frá dögum Abrahams í Biblíunni að þá er fyrirheitnarlandi, þá hefur það aldrei komið. Það er aldrei fyrirheitnarlandi því að í fyrirheitnarlandinu átt að fljóta allt í hunangi og í mjólk. Og þegar við horfum á móðumjólkina versus kúamjólkina þá er alltaf þessi samband þar á milli. Þannig að hann er að tala um móðumjólkina í þessu sambandi og í móðumjólkina er eksta prótintalan milli 2,5-3% með minnir og það er akkurat í öllu sem hægt er að rækta á jörðinu ávöxtum grænmeti og eru þessar, það hefur innihald þessa prótintölu
og svo þegar við fyrir að rækta svona mat, þá þurfum við miklu, miklu, miklu minna að borða vegna þess að það verður miklu meira orka í honum og það er það sem að gefur okkur daglega brauð, eins og Kristus sem gefur oss í dag vort daglega brauð, þá er það ekki að borða brauð endilega í þessu, heldur er það verður öll svo næring sem við getum tekið í okkur. Og þegar þú vinnur með þessi prinsip og þessi hugafar, þá sérðu hvernig lífið smátt og smátt fyrir að blómstra. En hvað þá með eins og vítamín og þess aftar daglega inntök á því? Vítamín, sjáum við sko, þannig að það er nákvæmna sami svo vítamín eins og lyf. Allt sem er búið til í vestmiðju, það getur aldrei haft neitt líf í sér, það er bara efni. Og við erum miklu meira heldur en efni, við erum líka sál. Sálin getur definera sem að hún er okkar einstaklingseðli. Og hún er það sem við geislum út með og hvernig lífsorku við berum af okkur þegar við hittum þennan og annan mann, hvort að við höfum áhrif á hann eða ekki. Og svo er andin að það er eitthvað rafmagnið, eitthvað ljósið, eitthvað sem það er heldur allir í skefjun. Og við getum tekið eins og í erðarfræðinni, að það voru búið að sýna fram á að DNA-ið og erðaefnið í okkur, það er búið að sýna fram á að það er til. En það er talið á mörgum vísindamönnum, það sé bara 3% sem við getum séð, hittur allt boð sem við getur raunverulega aldrei komið inn í og séð. Og það er þessi boð sem við getum haft áhrif á í gegnum okkar líf. Ekki efni sjálft heldur þessi rábúð, einmitt með hvernig við lifum. Og þá er ofboðslega mikilvægt að stundabænir eða hugleyslu eða annað í þeim dúr til þess að vinna mót þessu. Og eftir þess að fyrir að borða svona hreinni mat, meiri orkuríka mat, og við erum sagt að við séum sterkust á jörðinni, að þá hljótum við að geta búið allt þetta til inn í okkur, allt sem við þurfum. En leið og við hættum að borða mat sem er með allir eftir orku sem að skapar nefur raunverulega búið til fyrir okkur í matnum, þá fer kerfið að láta undan. Og þá er sagt að við getum ekki búið til omega eða sem sagt linoleiksýru, við getum ekki búið til B-vitamín, við getum ekki búið til hitt og þetta. En við sjáum það til dæmis á dýrum sem hafa verið tekkuð af með rétta bakteríuflóru í þörmunum, að þau geta fara að búa til lífis B-vitamín og D-vitamín og E-vitamín og annað þess háttar. En meðan við erum með svona vitlausta þarmaflóru í okkur vegna þessa matur sem við borðum er alrangur með það sem við eigum að borða. Því að ristillinn er langur hjá okkur og hann finnst eingöngu langur í þeim dýrum öðrum í jarðríkjum sem eru grammet, sem eru hérna kjötætur. Ég fyrir ekki nú að segja sem eru grænmetisættur, þannig stuttur ristill alltaf í þeim sem eru kjötættur, þannig að þetta á ekki að stoppa eins lengi í fóðrunni okkur. Og líka við borðum við lítið kjöti dautt og dauður matur getur aldrei að gefa annað þess eru dauðar örveru sem lifa á dauðum mat eins og sveppir og alls konar svona dóttari meðan þessi mjólkusýru og bakteríur og þær lifa af lifandi mat eins og borða repli eða annað þess að. Þannig að til að einfalda þetta þá er það lifandi fæða gefur líf. Já. Og dauðfæða gefur ekkert. Gefur ekkert og hún smátt og smátt hirði lífið af okkur, þannig að smátt og smátt að þá deyjum við og við sjáum til þess að kálfar sem eru að gera gerisnitt með ólg, það er til 30 rannsóknir í veröldinu sem sýna þetta, að þá voru yfir 90% af kálfarna þeir voru dánir ás inn á 60 dögum, að þarna var bara að gefa mjólk ekkert annað. Þannig að meðan að hinir sem að fengu ógjörðum, þeir lifðu fínu lífi, og það er ekki einasti bóndi hérna í sveitum landsins sem gefur kálfunum gerastnenda mjólk heldur fáður að þeir ógerastnenda því bendir til vita að gerastnenda mjólkin er ekki nógu góð. Það er nákvæmlega sama eins fyrir okkur. Þannig hún veldur bara gríðarlegu stressi inn í líkamann og hún á að gefa okkur sterk beini í öllum því löndum og öllum því þjóðum sem eru að borða miklu mjólk að þá eru beinin okkur veikust. Að við sjáum að kýr, þær borða aldrei neitt sem kalsíum er í. En samt skiljar út svona mikið kalsíum bæði þvægi og mjólk, hvað borða þær? Þær borða kísil. Og þegar kýrin sem sagt bítur grasið, þá ferum við tunguna undir og lokar stönglunum. Og það er til þess að kalsíum, neða kísillinn fari ekki úr jurtinni sem eftir er, svo grasið geti haldið að fara að spretta. Svo aldrei hugsum við aldrei sem Nú er erfitt fyrir okkur að fá magnesium og fæðinu, til dæmis. Hvaða bætiefni eða vítamín, hvað ég kalla, þurfum við að sækja okkur hjálp? Það er náttúrulega sjáum það í það er bara til erfóðarannsóknir að koma allar frá Bandaríkjunum, sem að, það sem hefur tekið og mælt 41 og svo líka 91 og sama staði í sömu jörð sem sagt,
og þá vanlega öll þessi sölt minkað milli 30 og 50%. Þannig að það miklu minna af magnesium, kalium, ýmsum efnum í mitt grænmetin og sem ekki lífrænt ræktað og ekki ræktað í góður öll. Og þegar það kemur minna inn í þarman okkar, þá stendur þarman röfulega því sem ofar í gegnum þarman að minna magn til góða. Þá förum við út í vítamíniðnaðinn og þá tökum við gjarnan í töflum eða í hylkjum og þá kemur ljós eins og efni sem magnesíum að þegar þú tekur þar, þá er lögmarleikinn um að réttum 20% að fara í gegnum þarmanveitin inn í kerfið hjá þér. Síðan fara menn að rannsaka þetta betur, þá koma þær að því að við gerum þetta fljótandi, þá getum við aukið upptökunum milli 50 og 70% sem fyrir inn. Þá erum við að fá að þann skammt, við erum 500 mg töflur, 20% er ekki nema 100 mg, þannig að þú ert að fá allt og lítið af magnesíum í þig, þó sért að taka nú stóran dagskammt. Eitthvað sem magnesíum fer í örverurnar sem eru í þörmunum, eitthvað að þið fer út. Síðan tekur við 500 mg í fljótandi formi og þú ert að fá 50 mg af því, þannig að þú ert að fá 250 mg inn í kerfið. Og við sjáum þjóðflokka í Nílarósum sem að búa við hvað ríkasta magnesium svæði í heiminum að þeir eru að taka milli 2 og 3 grömm af magnesium á dag og það er líka sjúkdóma sem við þekkjum þeir eru ekki til þar að þeir eru að taka svona háa skamta. Þess vegna getur vel verið allir þessi skamtastar sem við verið að segja okkur hingað þangað síður eðlilegi dagskamtar og annað þessar eins og sjáum í jóði til dæmis að í dag er álutin skamtar í jóði 160 mikrógrömm. Í aldamótunum 1911 þá var bók fyrir lækna í Bandaríkjunum sem ráðlaug milli 600 og 900 milligrömm. Af hverju þurfum við svona miklu minna heldurinn var gert á árum áður? Hverju búa til þessi normalgildi? Ef við hefðum þessi herri normalgildi, þá varum við kannski með miklu herri IQ, miklu meiri lífsorku og hormonakerfi okkar inni betur og svo fram eftir götunum. Miklu minni sjúkdóma og okkur liði betur. Þannig að spurningin eins og við sjáum með D-vitamín og nú með A-vitamín og E-vitamín og magnesíum og allt þetta út, eru kannski allt og lágar tölur og svo er hitt að öll efni sem eru svona náttúrulega fyrir líkamann, þá hefur hann sitt kerfi til annarkvort auka útskilnaðan eða halda því betur eftir ef hann er að missa það út úr sér og annað eftir því. Þannig að maður þarf ekki að vera hræddur yfirdósiringu þó svo sé hægt að reikna eitthvað út með því að skrifa það upp. Og smátt og smátt náttúrulega, þá verður það til þess að lífið fjarar út. Og náttúrulegnisfræðin tekur til dæmis það að nú segja menn, við erum búin að ná þokkalum tökum og hjartasjúkdómi, þeir eru að byrja að vera undanhaldi. En við sjáum það í dýratilhörum að þá er það, þeir eru bara miðjan staflan. En það miklu meira gigtasjúkdómum, miklu meira af alls konar röskunar og göllum í hormonakerfi og annað þess að taugasjúkdóm og svolítið í fólk í dag heldur hann var kannski fyrir 40-50 ára síðan. En því verðum alltaf að fara neðar og neðar í heilsunni sem raunum verið í heilsupíramítan. Þá breikkar heilsupíramítin og það var alltaf meiri fjöldi sem vantar þá einhver efni, sölt, vítamín, steinefni, olíur og annað þessar. Og þegar skorturinn er þá verður meiri eitrun. Og í Gamla testamentinu segir að gallsýra sem að lifrin er framleiða, sem verður þó eitrar og eitrar eftir sem að lífið okkar verður að minna, er sverð dauðans. Hún sest í augun á mér og segir hvers konar hvað líffæri eru veik og annað í þeim dúr. Þess vegna líka gríðarlega mikilvægt með þetta með matinn, að borða lítið á kvöldin vegna þess að þá færi lifrin að gera það sem hennar hlutverk er, að taka til eftir daginn og undibúa næsta dag. En þegar við erum að borða og vinna þetta sem við erum að gera á kvöldin í nútímanum, að horfa á sjónvarpinn í tölvu og er alltaf í einhverju streitu, þá hefur lifrin ekki tíma til að vinna þessa vinnu sína og smátt lætur kerfið undan. Og samkvæmt kínverska kerfinu þá stýrir lifrin og gallblaðran taugakerfinu og heilanum og annað í þeim dúr. Og þegar lifrin getur ekki starfað að þá fer hún einhvers staðar og geymir eiturefni sín og hún getur bara geymt á tveim stöðum í fitufrumunum í líkamanum. Þær stækka og það verður meira eitur inn í þeim og fitufrumunum að taka við vegna þess að í kringum fitur er alltaf lélegasta blóðflæðið. Þannig að þetta er bara geymslustöðar, þetta truflar þá ekki blóðið í líkamanum að því blóðflæðið í kringum fitufrumunum er svo lélegt. Eða hún getur sett upp í heila því heilin er svo mikið fita
og þá getur hún leist út eiturefni og deyptur sem sagt í heilanum. Þannig getur hún viðhaldið að við getum haldið áfram á 50% gasi eða einhverju slíku. Þannig að það er lífsnauðsinn að hvíla lifrina. Það er lífsnauðsinn að gefa henni tækifæri því að hvert líffæri hefur sinn tíma. Til dæmis nýrun þau starfa best á tímanum frá klukkan 3 á daginn til 7 á kvöldin. Svo koma orkulíffæri tvö sem að heita á kynversku trippirhýti sem að hýta upp brjósthólið, kviðarhólið og kynfærin eða það er með hormónakerfi. Og síðan þar klukkan 11 á kvöldin fram til 3 á næturnar, þá er lifrin og gallblaðran. Og þegar þau eru búin að vinna, þá setja þau eitrið sem satt út í skeifugöldina og eftir þeim kemur lungun, hluti af eitrinu við perið sem stíkjar frá loft og fer út þannig að það verður frá okkur og hitt verið út í þarmana og þegar ristillin er búin að starfa klukkan 7 á morgnana þá á þetta eitrefni sem er að skríða út úr lifrinni það á að vera búið að hafa þau áhrif á hreyfingun í þarmanum að þú ferð á klósett fljótlega eftir á stað og skilar því sem sagt út úr líkamanum en í dag ertu að ganga með eitrefni kannski í þér í 100 klukkutíma frá það lifrin setur út að því flestir eru svo fullir af gömlum hægðum sem að sitja inn í meltingaveginum og þetta er þá alltaf að fara aftur og aftur og aftur inn í gegnum vettina á þörmónum og lifrálgaregið er alltaf að vinna þetta upp aftur, búin ítt og getur er bara í varnastöðu. Þess vegna til þess að grennast sem hefur kannski ekki beint með mat að gera, að það er um að vill grennast, það er númer 1, 2 og 3 að hætta, borða, nokkuð skapa hluti eftir hulgum 5 á daginn og gera þá eitthvað til þess að lifrin nái að vinna úr sín og gera sína vinnu. En þá þarf maður líka aðeins að hugsa þarf maður með því að hreinsa þar út úr og þess vegna finnst fólki gott að fara í stólpípu og annað þess vegna til þess að hreinsa út úr. Það minkar álagi á lifrinni og hvað gerist? Fólki líður mun betur en að því að fer henni í sama lífstílu að hafi áður að þá fer allt í sama þar. Ok, Hallgrímur, talaðu hérna aðeins við okkur samband þess, sko, bara það sem er á milli þess að vera í, hérna, mér langsóðu og komir aðeins inn og spjallir að vera í, hvernig getur voru það, vondu sambandi eða óbeldi sambandi eða eitthvað skona, getur þú komið einhvern veginn inn á það og sjúkdómar, getur þú komið tengingu, það er svo bara það mikil tengingu á milli. Jú, þetta er nákvæmlega sama, sko, eins og sagt er að trú von og kjærleikur myndar kristna trú og það er kjærleikurinn stærstur og leið og við berum kjærleika út frá okkur og þegar þú berir kjærleika út frá þeir þá er þetta náttúrulega að gefa góða orku frá þér og finnir þetta minna, á sjúklingum og öllum sem þú ert í námund sambandi við en nákvæmlega sama þegar þú ert í slæmu sambandi og minna, það er aldrei að ganga frá einum að neinum málum eins og var alltaf sagt í gamla daga að maður er aldrei að fara að sofa öðruvísi en að vera sáttur til þess að ég maka sinn. Aldrei að fara reiður að sofa vegna þess að þá sefur ekki eðlilega og þú vagnar ekki eðlilega mótninu til og það er slæmt. Og þá er nákvæmlega sama að þetta er gríðaleg streita inni í kerfinu. Ef við getur ekki klára svona gömul máli eða þegið upp eftir þig. Þetta er nákvæmlega sama eins og þú værir alltaf með sama vatnið í vaskinum og settir alltaf diskan onni en þú gerðir aldrei eitt eða nei. Það þarf að þrýfa þarna eftir og þetta verður náttúrulega fólk að gera sjálft. Það þýr eitt fyrir annan aðeilin að fara að gera eitthvað þú þarft helst báðir aðeilin að gera þetta til að vinna á þessu nótum. En vísu, það var náttúrulega hægt eins og ég sagði áðan, ef þú sendir sem sagt bæn og býður fyrir þessu sambandu, býður fyrir að þetta lagast, að þá getur komið að því að það verður hreinsun á þessum andlegu nótum og þá fyrir hlutinu að ganga betur þó það sé bara annar aðili sem að vinni að því ef hann er nógu ákafur eða nógu hefur mikla löngun til þess að láta þetta ganga upp. En það kemur alltaf að því ef að fólk skeytir ekki þessi hluti að þá verður óeining inn í kerfinu. Þannig að ég veit þetta mjög viðkvæm spurning kannski að spyrja þessu Hallgrímur en er sem sagt ef ég er ekki góðu sambandi hefur það þá hreinlega skaðleg áhrif á líkamann og heilsu. Raunverulega skaðleg áhrif á
líkamenn og heilsu vegna þess að ég er svona, líklegri til þess að vera veik miklu, ef að ég er í sálalegri tengingu miklu, sem er vond. Miklu, miklu líklegri til að verða já, veik og líða illa eins og í dag við náttúrulega erum ábúðslega mikið að lóðréttum sjúkdómum þar sem við stöndum uppi, getum sett gríma á okkur og maskur á okkur, gengið út og unnið og gert alltaf skapaða hluti en þegar við komum heim á kvöldina þá vorum við bara í einni sálar kreppu að því að okkur líður illa og við höfum fullt af byrðum sem við náum ekki að ljúka okkur og það til dæmis eins og þetta með vandamáli með peninga og allt það sem þetta innur á gríðarlega mikið af Íslendingum þegar núna á þessum árum og þetta náttúrulega gríðarlegt álag sem að því fólk sér ekki út úr augunum hvernig hann getur leist þetta og þessna var svari hjá þessari konu þegar hún rétti hendina á fundinu sem vonu saman á daginn og hún sagði að ég er kristinn manneskja við skulum ekki hafa áhyggjur af peningamálum það leysist, en það leysist kannski ekki akkurat þegar þú þarft að á því að halda en það kemur að því að leysist að því þú felur það í hendur á þeim sem stýrir og stjórnar en það kannski ekki halva mánuður eða mánuður eða tveir mánuður eða þrimár en leiðu þar búin að gera þessa játningu og viðurkenna að þú kannski hefur ekki sjálfur þitt ego hefur ekki alveg stjórn yfir þessu heldur verið að leita til einhvers konar aðri máttafölda þá leysist málið mannlega En það talaði þessi við okkur hérna eins og bara það sem gefur okkur að eins og bara talaði kraftinni því að hlæja, dansa, syngja þú veist, hvað er sem að þetta er að gera fyrir líkamann okkar heila starf sem er að hvað er það sem gerist? Ég, þetta er allt sko, allt sem bara það að syngja og raula og eins og þú segir að hlæja þetta setur af stað ákveðina hormonaframleiðslu í líkamann og ákveðin taugaboðum þar sem við köllum ánægju taugaboðum og þetta náttúrulega kemur alltaf eins og allt annað að þetta smitar út frá sér þetta gefur orku í burtu frá sér þannig að fólki í námönda við þig það líður líka miklu betur við þetta. Þetta minkar álagið af þessari bölvari streitu inn í okkar kerfi. Því að meðan maður að syngja, meðan maður að hlæja, meðan maður að gera ganni sínu, meðan maður að hrósa öðrum og annað þessar, þá er ekki neikvæð áhrif að streitinu að hafa áhrif á mann. Svo kom þau dagar sem hún veist brosir valla og segir valla orðinni við ná okkar út að vinna með það slúiðis, hann fylgur strax að því að líður illa. Þá smitar þetta út frá öllum í nágrunni. Þannig að, eins og sagt er í sálmunum, glatt hjarta veitir mönnum heilsubót, en dapurt geð skrællar beinin. Dapurt geð því að það mikil streyta, þá tökum við magnesíum og kalsíum og slúiðis úr beinunum, beinin okkur verður veik, lífið smátt og smátt að fjara út. Meðan að glatt hjarta, þá hefur við nóga magnesíum og nóga þessum tvíhlöðnum jólum sem taka á móti orkunni utanfrá og þú getur láta hana geisla út á við aftur á móti. Hvað með þegar við missum líffæri? Við höfum ákveðum fjölda líffærum ákveð og líffærum að vinna sitt starf. En þó þú takir eitt líffæri burtu þá er líka minn það vel settur að hann getur bætt inn í starfsemin annara líffæra. Svo ég misti mitt nýra sko þegar ég var innan við tvítugt sko, og hef bara eitt nýra þannig og það starfar alveg alveg og fungjar og bæði alveg fullkona fyrir líkamann. Þegar það tekið hlutin á ristlinum þá bara tekur hinn hluti við starfseminni og fer svolítið upp í smáþarmann og þeir geta unnið alveg sitt starf. En þú kannski nærði ekki þessari fullkomnu helsu út úr þess að vera kannski alltaf eitthvað skrýtnar hægðir og annað þess aftar. Það er að taka leigi, það er að taka svo margt af fólki. En líkaminn er bara það fullkomin að ef þú vildir þá kemur eitthvað í staðinn, þá vinnur þetta betur. Þau líffæri sem þurfa að vinna, þau auka við kraft sinn og vinna það að liti betur. Nýrað getur stækkað og filtrar út miklu, miklu meira af hlutum. En við sjáum þó að til dæmis eins og gallblaðran, að við töldum hún vera með heilanum og taugakerfinu annað þessar, að fólk sem er búið að taka gallblaðran úr, það getur lifað þokkalega lífi. En það lendir í alltaf í vandræðum, til dæmis með hægðir, það fitnar svolítið og það verður farið að bólgu og ýmsa aðra svona kvilla. Að því gallblaðran, hún tekur við gallsýrunum frá lifrinni, hún koncentrerar það, hún setur það út í þarmana sem stættur klukkan þrjú á næturnar til þess að við höfum virkilega betri hægðir. Þannig að við að missa gallblöðruna þá hættir þetta og þarlegandi þá minnka verða hægðirnar ekki að góðar og gamla náttúrulega fyrir að það sagði að 90% af öllum okkur kvillum má rekja til ristilsins og þegar hann starfar ekki þá eru smá kvillar en við getum lifað á getist lífi.
Við deyjum ekki þó að þessi ég tekið eitt eitt líffæri, en þetta veldur þó meiri streitu á líkamann og þetta veldur því að ef við höldum áfram sama lífi, að önnur líffæri geta hugsanlega látið undan. Þess vegna er mikilvægt að búið að gefa manni smá högg að taka og skoða líf sitt aðeins, hvað ég gert til þess að við held að í þessum dú sem ég hef, þurfi ekki endilega að ganga meira og lengra niður brekkuna, heldur vill ég ganga upp brekkuna líka. Og það sagt í sumum fræðum að þetta séu semst að frá því næsta þrepi sem verið mjög þáttir og komin bjasta þrepi séu raunvægulega 120 þrep sem þurfum að ganga í gegnum og gegna svona 10 undir þrep í hverjum flokki. Þannig að þegar þú ert komin og því líðar alveg ofboðslega vel og allt blasir við og þú ert glöð og ánægð, þá kannski hálfa mánuð þrjá vikur, þá þarf það að fara að stíga upp í næsta þrep og þá byrja einhver önnur óþægindi sem þú þarf að vinna því í gegn. Og það yfirleitt þegar við erum að vinna okkur svona upp á við, þá er besta merkið að okkur sé að takast. Þá fáum við hita í 34 daga og ef við tökum ekki hitalækandi eða bólgefni eða sýklalyf eða eitt eða neitt, þá komumst við í gegnum þetta og þá erum við komin á næsta stig. Og þá vinnur líkaminn ennþá meira á móti því líffæri sem er með líffærunum sem er eftir og þá skiptir þetta líffæri að tafa miklu minna máli. En auðvitað eigum við að vinna því að það þurfi ekki að taka líffæri úr fólki og það er ef við göngum upp þessa brekku og förum að hafa áhuga fyrir lífinu sem slíku að þá hættum við svo mörgum að gera svo margt eins og við gerum í dag og förum að borða mat sem er miklu meira vítamínum og steinefnum í blöðru og líka að stunda andlega vinnu. Því að það að stunda andlega vinnu, það er alveg gríðarlega mikilvægt fyrir alla okkar heilsu. Ég var vaknað til þess að milli 4 og 5 á morgnana til þess að ná að stunda allt sem ég að gera. Að lesa bækurnar sem ég að gera og byggja bækurnar sem ég að gera og annað þess að svo ger ég aftur í hátveginu og svo ger ég aftur í 6-7 leiti á kvöldin. Þessum tímapunkti sem að sagt er að mér að ég að gera og 3-4 tíma fresti út í gegnum dæ. Og það miklu betra stunda bænir og annað þess að yfir nóttina því að þá miklu minni ró yfir allir kerfinu, miklu meira orka sem passar fyrir maður sjálfan að því bílum fyrir hann og ljósin og yfir slett annað er ekki á ferðinni. Þetta gefur það að þú getur unnið á móti tjónunum sem að lífið er annars að setja á því stressið og allt þetta dótar í sko. En það kostar þú verður að gera það. Eins og þú sagði sjálf, finn eitthvað sem veikar maður sjálfur þá það er ótrúlegt að upplifa það að þá þótti ganga hlutinni mjög betur inn. Eða nota einhverja frasa að Guð heilar, við heilum aldrei, er aldrei okkar ego sem heilar, heldur er orkan þessi andlega orka eða ljósorkan sem gefur okkur heilun. Og leið og segir verðið þinn vilji, þá erum við líka að segja að það er ekki minn vilji sem ræður, það er hans vilji sem ræður. En þá erum við líka átt okkur því að þegar við göngum í gegnum þrengingarnar og vandamálin og sjúkdómann og annað þessar, það er hann alveg eins við eigum að ganga í gegnum það til þess að ná þeim þroska sem við þurfum að til að bæta okkur. Hvað er að gerast þegar eins og maður finnur frá hérna heilanum með þessi svæði, alveg svona straum að fara yfir líkamann? Það var mannalega það sem maður segir svona ákveðin oxun eða ákveðin hreinsun sem allt kerfið er að fara í gegnum vegna þess að ristillin í okkur er komið með betri örvöður. Og þá semst að færi líka með svona einhvers konar gæsahúð að þú finnur alveg fyrir að það er einhver strauma sem fari í gang og það er bara það meiri semst orka sem er að koma og þú færi meiri lífsorku í því að því líkaminn er að ná að gera við sig. Það eru til efni sem að menn notuði hérna 1910, mann veit ekki hvað hann heiti maður sem að fann það upp, hann var svona efnafræðingur og þá þurfti því semst ristillin að vera komin í ákveðin hlut, ákveðin hreinsunarferli til þess að þetta efni virkaði og þá gat hann bara látið fólk stíga mjög mikla reynsuna fyrir á mjög skömmum tíma. En það endaði náttúrulega með þessi maður drap sig á því að því að hann var alltaf að gera tilraunir á sjálfum sér. Sko. Getur aðeins talað kvíða og kvíðakost? Kvíði, þetta er aftur og aftur komið að þessari blessari streitu. Að þegar að allt þessi einkenni, sem heitir kvíði og streit, kvíði og depurð og svefnleys og allt þetta, að það áraunverulega rætur sína rekja inn í hjartað. Af því það hjarta sem finnur til. Heilin finnur ekki til, það hjarta sem finnur til.
og það er vegna þess að, eins og við sagðum, hjarta er aðra byrðastu fyrir magnesíum í líkama og þegar magnesíum, magn minkar í hjartana því það er alltaf að dælu út til að vinna á móti streitinu og annað þess að reyna að halda beinunum góðum og svo framhættu í gotunum, það kemur að því að það verður minna að magnesíum til í þessu og þá kemur ljós í rannsóknum að með því að gefa magnesíum í stórum skömmtum og gefa það þá í einhvern langa tíma til dans í gegnum munnin eða gefa það í náli í æðina þá getum við haft áhrif og til dans skömmun tíma á kvíðan og þetta fyrsta sem að hérna orsakaði það að ég fór að spá á speglu í alla þessa hluti með magnesíum og fleira og fleira að það var því að ég var ungur svæðingalæknir í Svíþjóð og þá svæðum maður efni sem heitir ketalar og þá gerðast það tvisvar sinnum á konur sem voru bara alveg sko fyrir bara dánar og þunglindi og vandamálum að bara fjórum fimm dögum eftir að það voru sagðum þessi efni þá bara stígar upp og bara útskrifast úr á spítalunum og síðan lenti einu sinni í þessu sjúkrahúsi og kona sem var búin að liggja þar inn í marga mánuði og þurftum að svæfa hana, ég svæði hana á þessu ketalefni og bara örfáum dögum og seinna var hægt að útskrifa hana. Nú var internetið komið og þá kemur ljósa þetta ketalar að það leysir út úr heilanum og ákveðin kjörnum úr heilanum og gríðalegt magn af magnesi. Og það setur þá ferilinn af stað, bæði viðgera ferilinn og líka kemur þetta magnesi og fer þá inn í hjartað á okkur og það verður meira magnesi til, hjarta verður gladara og þá gerir einstaklingur við sig sjálfur. Og þá var alveg nákvæmlega saman við kvíða eða depur eða svefnleysi eða hvað sem angrar á okkur fyrir að vinna móti þessari streitu og bæta þennan magnesíum búskap ásamt fleiri hérna jónum. Þannig að það er bara mjög mikilvægt að hugsa til þessa. En þetta er náttúrulega allt mjög einfalt en það er lífið líka mjög einfalt í raun og veru ef þú horfir á það. Geturðu aðeins tala við okkur hérna juice föstur af því ég veit að þú hefur innsýn í það góða. Juice föstur náttúrulega þegar þú djúsar hvað sem ber eða epli eða hvað sem djúsar þá ertu að taka vökvann úr hlutum. Í vökvanum fylgdi oftast með vítamín og steinefni, eddikvítefni og þetta vökvi er auðmeltanlegur fyrir kerfið. Þegar þú borða fastan mat, þá fer 50% af þeirri orku sem þú þurft að taka inn í matnum í það að melta hann, í það að halda í líkamanum hreinum og veist, þetta valdið er ekki skaða hann að þessar þannig að þú þurft raunverulega orkan sem er í matnum að það er 50% sem fer í það að hindra eitthvað komið fyrir. Ef þú ert að borða döðamat, þá ertu oft að gefa þinni eigin lífsorku í það þú hefur að borða þennan döðamat. Þegar þú tekur djúsföstur, þá færðu bara orku, þá bætir þú orkuna inn í kerfið og hvað gerist? Kerfið fyrir að byrja að hreinsa sig og þá er það nákvæmlega saman að það byrjar að hreinsa sig það sem það er veikast fyrir. En til þess að virkilega hafa áhrif á ýmsa sjúkdóma eins og krabbamein og fleiri sjúkdóma þá þarf maður að fara í langtíma djúsföstur. Og þá þarf maður að passa sig að hafa djúsin þannig að hann gefi virkilega mikið af kalíum sem að heldur upp í vatns flömmnum í líkamann hvernig blóði streymi til hinn á þessa líffæra. Og þessna eru allar föstur, eins og einn Japani sem skrifaði mikið 1930, 40, 50, það var loksins gefið bók eftir hann út á ensku 76, og hann skrifar það að í smáþörmán okkar er svo kallar villi, sem eru svona tótur, og hann segir að í þessum tótum framleiðist ákveðna frumur, sem séu undirstaðan öllum öðru frumum í líkamanum. Það fara síðan út í blóðið. Hjartað og smáþarmarnir eru settir saman í kímersku læknisfræðinni og þegar þeir fara út í blóðið þá geta þessar blóðfrumur skipt sér í hinar og þessar frumur sem líkaman þarf að halda. Og hann sýndi líka fram með tilraunum á dýrum að þegar hann var með veik dýr eins og með krabbameinunum þessar og lét þær fara í föstu þá hreinsaði smáþarmarnir, þá fóru dýrin að taka óhreinu frumurnar eða krabbameinsfrumurnar inn í þarmana, gera það þær ólítar og setja góðar frumur inn í staðinn. Þannig læknuðu þau sig. Þess eru í öllum trúabrögðum, alveg sama hvar þú dettur niður, öllum heimspekjum, allstar í öllum lífstefnum,
fram til 1950, það er fasta álitin eitt af mesta lækningarvopn sem við getum beitt. En það er ekki fyrir að lífin fara að koma til sögunar að föstur eru farnar að vera fordæmdar. Ok, gefðu okkur þá svona eina reglu það hvernig við eigum að fasta. Hversu oft og hvernig? Já, það getum að fasta mjög oft. Mm. Það ekkert sem bannar okkur það. Og langt besta fastan til að átta sig á föstu að fara í svokallega hrískurunarföstu. Það sem þetta þá borða maður brún hrískurunar smá tamarísósu, kannski þrjár skálar í þrjá daga, tvær skálar í þrjá daga, eina skála í þriðja daginn og svo bara vatn tíundu daginn. Svo raunum við að þá fara inn á það matarið sem hann ætlaði sér að fara inn á í staði. Síðan getum við að fara inn á hvaða tegund að vöku að þetta mjög gott líka að taka sítrónuföstu. Hún mjög hreinsandi fyrir allt kerfið. Það hægt að taka, meina það hægt að festa á hvað einasta djúsi eða hvað einasta vöku, en maður þarf bara helst að pressa hann þá sjálfur til þess að fá allt úr honum. Því mikið þessu svo mikið gerisnýtt og annað þess að það hægt að fasta á vatn. Og það langt sterkast að fasta hann að fasta á vatn í 30-40 daga. Og einu sinni þegar ég gerði það þá, milli daga, þá misti ég bara allt inn í 7 kíló. Sjátt hvað ég að fara að fasta í 40 daga. Heyrðu, æði, takk elska allt í þessu.